الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا نبينا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين معصر المسلمين رحمكم الله أوصيكم جميعا ونفسي بتقوى الله وبطاعه رسول الله صلى الله عليه وسلم والله سبحانه وتعالى امرنا بالتقوى فقال تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون Wa qala nabiyyukum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alayka bitaqwallah fa innaha jima'u kulli khair. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fi sabilillah haqqo jihadih. Ibadallah Setelah puja puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala Salawat serta salam selalu kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di atas mimbar yang berbahagia ini, di hari yang penuh dengan keberkahan ini, saya selaku khatib berwasiat kepada diri saya pribadi dan segenap kaum muslimin untuk senantiasa meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena iman dan takwa merupakan jima'u kulli khair. Kumpulan dari segala macam bentuk kebaikan. Sehingga siapapun kita yang ingin mendapatkan kebaikan. Baik kebaikan hidupnya, kebaikan usahanya, kebaikan rumah tangganya, kebaikan bisnisnya. Kebaikan masyarakat bangsa dan negaranya. Kuncinya adalah iman dan takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tanpa iman dan takwa, Jangan mimpi kita akan meraih kebaikan di dunia apalagi kebaikan di akhirat ibadallah. Ma'asrul muslimin rahimakumullah. Setiap khutbah Jumat khatib selalu berpesan kepada kita agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Takwa dalam arti melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala macam larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan solat, ayo kita solat. Allah perintahkan kita puasa Ramadan, ayo puasa Ramadan. Allah perintahkan kita untuk bayar zakat bagi yang mampu, ayo keluarkan harta kita ibadah Allah dan kita dilarang daripada perjudian, kemaksiatan, kemungkaran, kezaliman, kemusyrikan. Stop jangan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan segala macam larangan-larangan Allah berarti kita sedang berupaya berusaha menjadi hamba Allah yang bertakwa ibadallah. Ma'asrul muslimin rahimakumullah. Kemudian di ayat takwa ini Allah menutup dengan walatamutunna illa wa antum muslimun. Ini yang sering khatib sampaikan ibadallah. Amanah ilahiyah, amanah dari Allah untuk kita ibadallah. Wala tamutunna, janganlah engkau sekali-kali mati. Janganlah kau sekali-kali wafat. Janganlah kau sekali-kali meninggalkan dunia ini illa wa antum muslimun, melainkan engkau masih tetap dalam agama Islam. Amanah ilahiyah, amanah yang Allah berikan kepada kita ibadallah. Kita dituntut Bagaimana kita hidup sebagai orang Islam dan meninggalkan dunia ini masih tetap dalam agama Islam ibadah Allah. muslimin rahimakumullah. Dan tidak ada jalan untuk mengikuti ajaran Islam yang benar kecuali kita mengikuti ajaran Baginda Nabi Besar Muhammad SAW. alaihi wasallam. Karena apa yang disampaikan oleh Nabi ibadah Allah Baik lewat ucapannya, perbuatannya atau ketetapan Nabi. Itu merupakan uswatun hasanah untuk kita sebagai umatnya ibadah Allah. Karena itu Allah berfirman faqala ta'ala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Dalam ayat ini menarik ibadah Allah. Allah mengatakan sungguh telah ada di dalam diri Nabi contoh yang baik. Allah tidak mengatakan di dalam solatnya Nabi. Allah tidak mengatakan di dalam hajinya Nabi. Allah juga tidak mengatakan di dalam jihadnya Nabi ibadah Allah. Tapi Allah mengatakan fi Rasulillah di dalam diri Nabi saudara. Berarti apapun yang datang dari diri Nabi itu merupakan uswatun hasanah untuk kita sebagai umatnya ibadah Allah. Yang oleh karena itu pada kesempatan khutbah Jumat yang singkat ini Marilah jika kita ingin memasuki masuk ajaran Islam dengan kafah Dengan menyeluruh dengan baik Ikutilah syariat baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Dalam hadis kudus disebutkan Lau salaku ilayya kulla tarikin Wastaftahu alayya kulla babin Ma fatahtu lahum Hatta yaduh khalfaka ya Rasulullah Allah mengatakan andaikan manusia dikumpulkan seluruhnya dari zaman Nabi Adam sampai zaman sekarang Saudara mereka berbondong-bondong mohon kepada Allah ya Rabb bukakan pintu surga bukakan pintu surga Allah menjawab ma lahum, aku tidak akan bukakan pintu bagi mereka hatta ya khalfa Rasulullah sampai manusia-manusia tadi datang di belakang barisan syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yadkhulal jannata man kafara bi Muhammadin tidak akan masuk surga orang yang kafir yang inkar kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ma'asul muslimin rahimakumullah Ikutilah ajaran Nabi untuk mengantarkan kita berislam secara kafah yang karenanya ibadah Allah kita sebagai umatnya tidak boleh memulah milih mana syariat yang enak, mana syariat yang tidak enak. Oh syariat yang sesuai dengan nafsu kita ikuti. Tapi syariat yang tidak sesuai dengan keinginan kita ditinggalkan di ibadah Allah. Enggak ibadah Allah. Apalagi orang mengkotomi antara syariat saudara dengan kehidupan di dunia ini ibadah Allah. Ada orang berkata Oh saya kalau sholat ikut sholatnya Nabi. Saya berpuasa ikut tata cara puasanya Nabi. Oh saya berhaji ikut bagaimana Nabi berhaji ibadallah. Allah. Tapi soal berdagang dia enggak ikut syariat Nabi ibadallah. Allah. Soal berpolitik dia enggak ikut politiknya Nabi ibadallah. Allah. Soal berkehidupan sehari-hari dia enggak ikut syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka menyebutkan ibadallah... Allah kalau begitu ngomong syariat cukup di masjid saja, cukup di musola saja, cukup di majlis-majlis saja. Kalau ke parlemen jangan ngomong syariat, ke parlemen jangan ngomong nabi, saudara. Ini namanya fasludin anid daulah, memisahkan ajaran agama, saudara, dari kehidupan sehari-hari atau yang kita kenal dengan sekularisme yang tidak boleh umat Islam mengikuti ajaran ini ibadah Allah. Karena itu Allah mengatakan faqala ta'ala dukhulu fi masuklah engkau sekalian ke dalam ajaran Islam secara kafah secara menyeluruh ibadah Allah ikutilah nabi bagaimana cara makannya nabi cara minumnya nabi saudara cara rumah tangganya nabi cara bermasyarakatnya nabi cara berbangsanya nabi cara berpolitiknya nabi Karena itu merupakan uswatun hasanah untuk kita sebagai umatnya ibadah Allah. Ma'asul muslimin rahimakumullah. Oleh karena itu umat Islam tidak boleh mengkotomi ajaran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususnya dalam akidah kita ibadah Allah untuk kita masukkan ke dalam kebijakan-kebijakan peraturan-peraturan ibadah Allah yang dibuat oleh manusia. Karena itu taat kita kepada Allah dan Rasulnya mutlak wajib. Tapi taat kepada selain Allah dan Rasulnya tidak mutlak, tidak wajib ibadah Allah. Artinya selama peraturan tersebut, kebijakan tersebut, undang-undang tersebut sesuai dengan Allah dan Rasulnya wajib kita mengikuti dan mengikutinya ibadah Allah. Tapi kalau ada undang-undang kebijakan peraturan yang tidak sesuai dengan Allah dan Rasulnya maka wajib kita untuk meninggalkannya tidak ada kewajiban di dalam mengikutinya ibadah Allah itulah disebut dengan kita mengikuti ajaran Nabi Muhammad SAW secara mutlak ibadah Allah ma'asul muslimin rahimakumullah kemudian selanjutnya Nabi tidak mewariskan harta Nabi meninggal tidak mewariskan jabatan innama warathul ilma tapi para Nabi meninggalkan ilmu ibadah Allah. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi haddin Maka siapa orang yang mengambil ilmu ini, mereka telah mengambil warisan nabi yang banyak ibadah Allah. Manhum? Siapa mereka yang mengambil ilmu? Humul ulama, merekalah para alim ulama ibadah Allah. Ulama yang bagaimana? Allah berfirman faqala ta'ala, "Innamayakhsyallaha min 'ibadihi alulama. Iaitu ulama yang takut kepada Allah, yang melaksanakan hukum Allah, yang menegakkan kalimat Allah, yang menyuarakan kebenaran, saudara. Dia enggak takut kepada siapapun yang hak dikatakan hak, yang batil dia katakan batil, apapun resikonya, saudara. Maka ulama seperti inilah ulama pewaris para nabi yang harus kita ikuti, harus kita muliakan, harus kita banggakan, saudara. Yang karena itu sedih ibadah Allah kalau kita melihat di negara kesatuan Republik Indonesia yang mayoritas agama Islam tapi banyak ulama-ulama kita disebut dengan ulama-ulama radikal ulama kita dituduh teroris ulama kita dituduh anarkis ulama kita dituduh anti Pancasila anti kebenekaan saudara inilah stigma-stigma dari musuh-musuh Allah kaum munafikin kaum kufar untuk mengebiri nama baik para alim ulama ibadah Allah dan yang lebih menyakitinya lagi ibadah Allah Negara Kesatuan Republik Indonesia mayoritas beragama Islam ibadah Allah. Tapi bagaimana lihat pemberlakuan kepada para alim ulama? Alim ulama salah sedikit belum salahnya aja dicari-cari kesalahannya dijebloskan ke penjara ibadah Allah. Sedangkan mereka bandar judi, bandar narkoba Saudara bebas berkeliaran di mana-mana ibadah Allah. Ulama sangat berat untuk menghadapi dakwah hisbah di republik Indonesia ini ibadallah setiap orang bisa berdakwah tapi tidak setiap orang bisa berhisbah menegakkan amar ma'ruf nahi munkar ibadallah kita bagaimana lihat di depan mata kita ibadallah ulama teriak menegakkan amar ma'ruf nahi munkar lantang terhadap kebijakan-kebijakan yang zalim melawan kemaksiatan resikonya harus dipenjara pengawalnya harus dibunuh ormasnya harus dibubarkan saudara Inna lillahi wa inna ilaihi Apakah kita menjadikan ulama sebagai musuh? Apakah kita menjadikan ulama sebagai penjahat ibadah Allah? Oleh karena itu, tidak boleh negara kesatuan Republik Indonesia yang sesuai dengan fikrah Islam. Kalau kita melihat dalam Pancasila, yang pertama ketuhanan yang Maha Esa. Berarti apapun nilai-nilai yang bertentangan dengan ketuhanan yang maha esa tidak boleh ada di Republik Indonesia ini ibadallah itulah yang diperjuangkan ulama-ulama kita maksiat bertentangan dengan Pancasila perjudian bertentangan dengan Pancasila kezaliman bertentangan dengan Pancasila inilah yang diperjuangkan di ibadallah tapi maling teriak maling ibadallah mereka yang merusak Pancasila Mereka juga yang menuduh ulama yang anti Pancasila padahal mereka sendiri yang ingin merubah Pancasila menjadi Ekasila, menjadi Trisila. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oleh karenanya ibadah Allah, mari di dalam momentum maulid Nabi, di dalam momentum kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW, dua pesan khatib tadi. Yang pertama ikutilah ajaran Nabi secara kafah, secara menyeluruh. Yang kedua Agar kita tidak salah jalan, ikutilah ulama-ulama yang lurus, yang cinta kepada Allah, yang takut kepada Allah, yang melaksanakan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah dengan kedua hal ini kita akan selamat hidup di dunia dan di akhirat dan memempuk iman takwa kita sehingga tidaklah kita meninggal wafat meninggalkan dunia ini kecuali dalam keadaan Islam dan Insya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Rabbal alamin. بارك الله ولكم في القرآن العظيم ونفأني وإياكم من في من الآية والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو التواب الرحيم الحمد لله الحمد لله الجبار القهر الحمد لله الغفار الستر والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله الأطهر ومن تبعهم بإحسان الى يوم المحشر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده عباد الله اتقوا الله وأطيعوا الله وأطيعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال تعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وقال نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم عليك بتقوى الله فانها جماع كل خير صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين عباد الله اعلموا ان الله سبحانه وتعالى امرنا بامر بدا فيه بنفسه وسنى بالملائكه المشبهه بقدسه وكلف بكم ايها المؤمنين من الجن والانس فقال تعالى مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ورد اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بكى صحاب التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم اعز الاسلام والمسلمين وقو الاسلام والمسلمين وانصر الاسلام والمسلمين انك انت خير الناصرين اللهم انصر اخوان المسلمين في فلسطين اللهم انصر اخوان المجاهدين في غزه اللهم انصر إخوان المجاهدين في كل مكان اللهم حرر المسجد الأقصى من يد اليهود والنصارى إنك على كل شيء قدير اللهم بارك لأندونيسيا اللهم بارك لجاكرتا وبارك لعلمائها وأمرائها ورعيتها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة <applause> thank uh you -huh.